vaata taevasse, on see lind või lennuk. See on nii ebainimlik, et Vene sõdurid annavad Ukrainale massiliselt alla. Iga kord, kui Ukraina selle saadab, hakkavad Putini väed valget lippu lehvitama, et surma vältida. Seda kurja kuulutavat ja tundetut relva kasutas Ukraina talve jooksul ikka ja jälle. 2026. aastal muutub see veel olulisemaks relvaks kui praegu. Kas tead juba, millest räägime? Need Ukraina droonid on sundinud Vene sõdureid talve jooksul alla andma. Ukraina kaitseminister Mihhailo Fedorov annab üksikasjad 7. märtsi avalduses. Sel talvel andis üle 100 okupandi tänu mehitamata üksustele alla. Fedorov ütles, et iga vang on võimalus meie kaitsjad koju tuua. Jõuame kohe tema avalduse teise osani. Esiteks, see, et üle 100 okupandi paneb droonide ees relvad maha, on midagi, mida ei tohiks juhtuda. Aga ometi see juhtub. Putini väed teavad, kui hirmuäratavad need droonid on. Ukraina masinad lendavad pidevalt pea kohal, passides sõdureid laiades tapatsoonides, mille Ukraina on kaitstud asulate ümber loonud. Droonid põhjustavad 70–80% rindekaotustest. Seega teavad Vene sõdurid hästi, mida tähendab drooni sihikul olla. Nad on sekundite kaugusel surmast. Pääsemiseks tuleb alla anda. Seda näeme taas videos, mille Fedorov oma postitusega avaldas, tõestamaks, et ta ei aja tühja juttu. Näeme Vene sõdureid käed üleval. Mõned on lagedal hätta jäänud, teades, et neil pole kuhugi minna. Teised on peitunud varjendisse, kuid avastavad, et droon on nad märganud ja on valmis põrgu valla päästma. Kaadrid on vaheldumisi näidetega sellest, mis juhtub sõduritega, kes on piisavalt rumalad, et mitte alistuda Ukraina kurja kuulutavatele lendavatele masinatele. See pole ilus. Alistuvad sõdurid on ilmselt näinud liiga palju näiteid sellest, mis nendega juhtuda võib. Nad teavad, et Ukraina droonidega võideldes seavad nad oma elu ohtu, kuid edasi vaadates näed, et nad riskivad ikka, lehvitades valget lippu. Enne kui selleni jõuame, ütlesime, et droonide kaudu alistumisi ei tohiks juhtuda. Varem pole see üheski sõjas juhtunud, sest tavaliselt alistutakse alles siis, kui sõdur või üksus on suurema jõu poolt nurka surutud ja pääsu pole. Alistumisi esines enne Ukraina sõda harva üks-ühele olukordades. Praegu näeme, kuidas droonid hõljuvad õhus ja Vene sõdurid alistuvad, järgides droonide käske ning lasevad end Ukrainal vangi võtta. Just seda Ukraina tahabki ja põhjus peitub vangide vahetuses, millele Fjodorov oma postituses viitab. Ukraina droonioperaatoritel oleks lihtne sihtida lahinguväljal avastatud Vene sõdureid. Nad on seda korduvalt teinud ja teevad edasi, hävitades iga kuu tuhandeid Putini sõdureid. Ainult 5. märtsil teatas Pravda, et Venemaa kaotas ööpäevaga umbes 900 sõdurit, mis kinnitab, et Ukraina metallist koletised on sõja suurimad surmakülvajad. Mäletage, et 70–80% kaotustest põhjustavad droonid. See tähendab, et 630–720 Venemaa kaotusest 24 tunni jooksul olid Ukraina droonide, ommide või kamikaatse rünnakute tagajärg. Vene kaotuste kasvatamine on Ukrainale alati hea. Nüüd saab Ukraina kasutada droonide hirmutavat mainet, et saada midagi väärtuslikumat kui järjekordne Vene nimi nekroloogis. Vange võttes saab Ukraina võimaluse vahetada neid Vene vägede poolt kinni peetud sõdurite vastu. Hetkel toimub Venemaa ja Ukraina vahel lahinguväljal vaid vangide vahetus kui ainus poolrahumeelne tegevus. Droonid vangistasid ainuüksi talvel üle 100 Vene sõduri, andes Ukrainale oluliselt suurema läbirääkimisjõu, et tuua sõdureid koju ja lahinguväljale. Hiljuti toimus üks vangide vahetus. Päev enne Fjodorovi Ukraina droonide saavutuste avalikustamist teatas Al Jazeera, et Ukraina ja Venemaa vahetasid 2 päeva jooksul vange nii, et kumbki pool sai 500 sõdurit. Kas mõni Ukraina droonide tabatud sõdur oli selles vahetuses? Pole kindel, kuid tõenäoline. Kui nad olid, näeme siin irooniat. Ukraina masinad, mis hirmutavad Vene sõdureid, päästsid kaudselt ukrainlasi, kes muidu oleksid Venemaa vangidena hukkunud või piinamise läbi surnud. Võite juba mõelda, kuidas see toimib. Lõppude lõpuks ütlesime just, et sõdurite traditsioonilisel viisil alistumine ei ole kuidagi seotud droonidega. See ei saanudki olla. Droonid, mis eksisteerisid juba enne sõda, muutusid mitmekülgseks tööriistaks Ukraina kaitsel Putini vastu.
ja just selle kaitse tugevdamisel innovatsiooni ja uute droonide disainide kaudu on Ukraina suutnud arendada võimekuse võtta vange ilma, et ükski tema sõdur oleks pidanud vangistamise hetkel kohal olema. Selleks on mitu näidet. Mõnel juhul on rollis tehisintellekt ehk TI. United 44 Media teatas 27. jaanuaril, et Ukraina tehisintellektil põhinev maismaarobot võttis lahingoperatsioonil vangi 3 sõdurit. Robot oli droid TW7,62, mille ehitas DevDroid ja mida juhtis Ukraina 3. üksiku ründebrigaadi sõdur kaugjuhtimise teel. Missioon viidi kaugjuhtimisega lõpule, võitlejate elu ohtu seadmata. Vahetusfondi täiendati. See on kaasaegne sõjapidamine. Brigaad teatas, et robotid on eesliinil ja inimesed turvaliselt. Droid TWV7,62 on kaugjuhitav mehitamata maismaasõiduk Numo platvormil. See on Vene sõdurile suur stiimul alla anda. Kujuta ette suurt metallkolakat kuulipildujaga, mida käsitulirelvad ei peata ja mis võib sind hetkega tükeldada. Mõistad, miks käed kohe üles tõusevad. Siin aitab tehisintellekt droonirelva täpsust ja tule efektiivsust parandada. Võib-olla olid Venemaa 3 alistuvat sõdurit just näinud, kuidas Ukraina maismaadroon hävitas nende kaaslased eksimatu täpsusega ja otsustasid, et nemad sellisesse võitlusse ei taha sattuda. Tundub, et drooni kasutati alistuvate sõdurite Ukraina positsioonile juhatamiseks, kus nad vangi võeti. See ongi asja põhituum. Droon ei saa sõdurit kinni võtta, kuid võib olla nii ohtlik, et sõdur alistub. Kui sõdur drooni ähvardusel relvad maha paneb, juhatatakse ta Ukraina poolt soovitud kohta ja võetakse vangi. Just nii näib juhtunud olevat ühes intsidendis, millest United 24 meedia teatas 17. veebruaril. Selles olukorras andsid 2 Vene sõdurit end esmalt Ukraina drooni ees alla ning veensid siis veel 3 oma kaaslast sama tegema. Kuidas Ukraina selle saavutas? United 24 meedia teatel oli droonil valju hääldi, mille kaudu Ukraina hoiatas, mis juhtub kõigi Vene sõduritega Põhja-Slobožanski suunal, mida droon patrullis. Vene sõdurid, me teame, kus te end peidate. Anname teile viimase võimaluse. 1 tunni pärast hävitatakse teie varjend. Alistudes jääte ellu ja pääsete koju. Kõik eile teiega liikunud rühmad on juba hävitatud ja lamavad põldudel, teatati valju hääldist. See propaganda on saanud tõeliseks jõuks. Putini sõduritele on kõige hullem see, et nad teavad nende hoiatuste täielikku täpsust. Nad on näinud, kuidas kaaslased surevad massiliselt Ukraina droonide tõttu. Seega on ebainimlik relv, mis annab nii konkreetse hoiatuse, midagi, mida tuleb tõsiselt võtta. Selles olukorras said 5 Vene sõdurit sõnumist aru. Nad järgnesid droonile turvalisse kohta ja enamik andis seal alla. United 24 meedia teatel tulistasid Vene sõdurid kaaslast, kes üritas alla anda, mis viitab, et Putini sõdurid riskivad eluga, kui nad valge lipu lehvitavad. See on olukord, kus oled hukas nii proovides kui ka proovimata. Uurime seda põhjalikumalt. Aga enne kui selleni jõuame, on meil veel palju muudki varuks. Kui saad väärtus saates The Military Show, siis ära unusta tellida, et sa ei jääks meie videotest ilma. Kuidas Vene sõdurid oma elu ohtu seavad, kui alistuvad Ukraina droonidele? Kas nende kogemuse halvim osa pole nüüdseks läbi? Neid pole droon õhku lasknud ja nad liiguvad Ukraina vanglasse, oodates vahetust Venemaale. Oleks see vaid nii lihtne. Öelda, et Putin suhtub Venemaa alistuvatesse sõduritesse halvasti, oleks vähe öeldud. Venemaa juht usub, et rindele saadetavad peaksid tema eesmärgi nimel lõpuni võitlema ning lootusetus olukorras enne vangi langemist end tapma. 2024. aasta detsembris teatas UKR Informed, et Vene sõduritele anti ülemate poolt juhised enesetapuks, kui nad võivad vangi langeda või alla anda. See näitab, kui vähe Putin oma Ukrainasse saadetud sõdureid hindab. Kui Vene sõdur ei suuda end tappa ja alistub Ukrainale, võite ta oodata palju õudseid saatusi. Parim saatus neist on Kremlilt saadud pikk vanglakaristus. Putini jaoks on vabatahtlik alistumine, nagu nägime Fjodorovi videos, kuritegu, mis väärib äärmuslikku karistust. 15. aprillil 2025 teatas Moscow Times, et Venemaa määras esimest korda vanglakaristuse sõdurile, kes vabatahtlikult Ukrainale alistus. Sõdur Roman Ivanišin, noorem seersant, kaotas auastme ja sai 15-aastase vanglakaristuse, kuna ei soovinud Ukrainas Putini võimufantaasia nimel surra. Nüüd arva, kui pikk on mõrva eest määratav karistus Venemaal.
kui arvasid, et kuni 15 aastat oled võitja. Venemaa kriminaalkoodeksi. Venemaa kriminaalkoodeksi paragrahv 105 järgi karistatakse mõrva ilma raskendavate asjaoludeta 6–15-aastase vangistusega. Raskendava mõrva eest määratakse karmimad karistused, sealhulgas võimalik surmanuhtlus. Ivanišin sai karistuse, mis on mõeldud Venemaa ühiskonna halvimale osale vaid selle eest, et proovis Ukrainale alla anda. Võib-olla pääseb ta vanglast. Kõik, mida ta tegema peab, on saada üheks neist enam kui 180 000 süüdimõistetust, keda Venemaa on oma sõjaväkke värvanud, mis ilmselt annab talle veel ühe võimaluse alla anda. Kreml tõenäoliselt ei tee Ivanišinile sama pakkumist, mida ta teeb paljudele teistele oma kurjategijatele, välja arvatud juhul, kui ta tahab luua olukorra, kus sõdurit ootab veel hullem saatus kui see, mis talle juba määratud on. Võib väita, et Ivanišinil on vedanud, sest ta pandi Ukrainale allaandmise katse eest vangi ja ta pandi vangi samal ajal, kui teised Vene sõdurid hukkuvad. Seda on sõja jooksul korduvalt nähtud. Juulis teatas Militani juhtumist, kus Vene sõdur tulistas teist, kui too püüdis Ukrainale alla anda. Ukraina droon jälgis juhtumit ülevalt ja võis seda kasutada, et lastud sõdurit alla andma veenda. Juhtumist on olemas kaadrid, kuid enamik neist on liiga šokeerivad, et neid videos näidata. Videos on näha, kuidas allaandev sõdur tulistatakse kaugelt ja ta kukub maa pinnale. Mõni sekund hiljem läheneb tulistaja sõdurile ja laseb teda pähe. Venemaa soodustab oma armees olukorda, kus iga sõdur eksisteerib vaid selleks, et end Ukraina kaitseliinide vastu ohverdada. Kui sõdur seda ei tee, on ta Putini jaoks sama hästi kui surnud. Mis vahet see Venemaa kalgile juhile teeb, kas see sõdur lastakse maha Ukraina või tema enda kaaslaste poolt? Vähemalt surnud sõdur ei anna Ukrainale midagi, mida nad saaksid vahetada ühe oma vangistatud sõduri vastu. Veel üks juhtum filmiti 2025. aasta oktoobris. TVP World kajastas, et Venemaa kasutas oma drooni mehe tapmiseks, kes proovis deserteeruda või Ukrainale alla anda. Sõdur oli vaevu alustanud allaandmisprotsessi. Ukraina maaväed teatasid, et nende luuredroon nägi sõdurit relva maha panemas, ilmselt Ukrainale alla andmiseks. Kui relv maad puudutab, kukub kõrvale Vene drooni visatud lõhkeseade. Põmm! Plahvatus tapab sõduri koheselt. Salvestis on liiga šokeeriv jagamiseks, kuid maavägede sõnul tõestab see taas, et vaenlane ei hinda oma sõdureid. See on veel üks näide. 10. veebruaril teatas United 24 Media, et Venemaa väed ründavad endiselt omaenda sõdureid, eriti siis, kui need sõdurid üritavad Ukraina droonidele alla anda. Väljaanne teatab, et 2 Putini sõdurit alistusid Tšassivdžari piirkonnas Ukraina 24. üksiku mehhaniseeritud brigaadi droonidele. Kui droonid juhatasid Vene sõdureid alla andma, ründas Vene FPV droon neid ja tappis mõlemad. See on reaalsus, millega Vene sõdur Putini armees silmitsi seisab ja me oleme seda liiga palju kordi näinud, et kokku lugeda. See näitab, et Putini sõdurite tingimused on nii kohutavad, et nad on valmis kõigega riskima, kui Ukraina droon annab võimaluse. Need seedeldised, mis on Putini meestele palju surma toonud, võivad siiski päästa. Kui mitte Ukraina droonide, siis vähemalt alistuvate sõdurite kaaslaste eest. Hoolimata riskist alistuvad Venemaa sõdurid ja järgivad Ukraina droone. Fjodorovi sõnul juhtus see möödunud talvel üle 100 korra ning Venemaa sõdurid annavad end rekordarvudes alla, isegi kui neid ähvardab vangistus või surm kaaslaste poolt. 31. detsembril teatas United 24 meedia, et alates Putini sissetungi algusest on Ukraina võtnud vangi üle 10 000 Venemaa sõduri. See arv on nüüd pärast talve suurenenud. Kuigi see võib tunduda väike, arvestades, et Venemaal on Ukrainas ligi 700 000 sõdurit, meenutage eelnevat arutelu. Need 10 000 sõdurit saadetakse lõpuks Venemaale tagasi. Nad teavad, et neid võib oodata vangla. Samuti võib neid oodata rindele tagasisaatmine, kus nende komanderid võivad nad uuesti alistumiskatse korral maha lasta. Neid võidakse saabudes kohe maha lasta, hilinenud karistusena nende teo eest. Paljud näevad nüüd Ukraina droone kui turvalist väljapääsu sõjast, kuhu Putin nad sundis. See on palju turvalisem, kui jääda saamatu ülemuse juurde, kes suunab püssi sõduri pea poole, kui too julgeb oma käskude kohta midagi küsida. Ukraina julgustab kontaktivabu alistumisi, hoides oma sõdureid turvaliselt ja andes venelastele võimaluse alla anda neid samu tapvaid droone kasutades. Ukraina saab veel ühe kummalise boonuse. Iga venelane, kes ei saa alla anda, sest tema väed tapavata, on siiski Ukraina võit. Veel üks sõdur eemaldati lahinguväljalt.
mis puutub droonidesse, siis need liiguvad lihtsalt järgmise sihtmärgi juurde. Pole üllatav, et paljud Venemaa sõdurid on valmis pigem riskima Ukraina drooniga, kui jääma lahinguväljale. Numbrid on teada. Venemaa kannab moodsa ajaloo suurimaid kaotusi. Kui tahad teada, miks paljud sõdurid alistuvad, et vältida Putini alandava statistika osaks saamist, vaata meie videot Venemaa sõjaväe kehvast olukorrast. Kui sulle see video meeldis, siis ära unusta tellida The Military Show'd, et saada rohkem infot viimaste arengute kohta Ukraina sõjas. Ja nagu alati, aitäh vaatamast!